Demin, kan ou fer enn travay an group, vedir nou, nou pran li lor masjid isi an premie. Answit, li et swivi dan ninport kwa. Oubien demin, mem dan lakaz, ena enn kiksoz ki apel enn mashoura. Nou, nou dir li, nou abitie dir li mashoura. Anfet, se samem ki apel enn shoura. Enn shoura ki vedir enn konsiltasion. Se kwa sa? Se mo konsilte bann dimoun ki alantour de mwa avan mo pran enn desizion. E sa, li koumans lor minimem dan nou lakaz. Kouma nou ti dir ladernie fwa, vedir avan Arafat, vedir demin dan lakaz, ou ena pou met tank delo. Pa net vini, mo finn aste enn tank la, mo fer plonbie pou vini dan wikenn la pou met sa laba. Non. Depi enn semenn avan, amenn enn katalog ki ena kat, sink tank, met li la, kriye madam, kriye bann zanfan, enn ti moman, papa pe desid pran tank la, lakel ki zot trouv bon ladan la? Ou kapav fini panse tou, hein? Lerla kan zot dir zot, abe, ofet, mwa, mo pans sa, lakoz sa bann la, ena sa bann, koze. Les zot koze zot si. Ou sir ou ena rezon, sa ki ou swazir la, la? Ou sir ou ena rezon? Ki kalite sir nou kapav sir ki nou ena rezon? Nou kapav pli sir ki enn Omar, radiyallahu anhu, kan sa sahaba la vini tap laport. Enn kout, de kout, trwa kout. Omar radiyallahu anhu pa ouver laport. Li vire, li ale. Letan li pe ale, Omar radiyallahu anhu ouver laport. Li dir, "To tap mo laport, to ale?" Omar la. Li dir li, "Oh Omar, be, mo'nn tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan nou tap laport trwa fwa, dimoun la pa reponn, ki bizin fer?" Sa parmi nou pa konn sa hadis la, la. Zanfan madrasa, bann premie ki zot aprann sa. Sahaba la ankor pe koze. Omar tir so sab, poz kot so likou. Dir li, "To pa amenn enn kikenn pou prouve ki Leprofet inn deza dir sa mo sot to likou." Ki kalite Omar sir? Ki kalite Omar radiyallahu anhu sir sa hadis la pa exist? Li dir, "To pa amenn enn kikenn pou prouve sa ki to'nn dir la, ki Leprofet vremem inn dir, mo sot to likou." Lerla enn sahaba ki apel Mughira, li vini dir, "Oh Omar, mwa osi mo'nn tann Leprofet dir sa." Omar bes so sab, li dir, "Get sa, hein? Biznes dan bazar fer mwa rat enn hadis." Vedir li gagn regre. Li pa'nn konn enn hadis, lakoz li ti okipe dan bazar. Me selman, parmi bann leson ki nou gagne ladan, ki kalite Omar ti sir? Frer, li pe koup likou la. Omar pa tir sab pou nanye sa. Me selman li ti ena tor, li ti ena rezon? Ena tor. Be nou, ki kalite nou sir sa tank ki nou pou pran la, sa enn bon la la? Non, frer. Boukou kiksoz koumsa dan lavi. Nou, nou kapav pe get li, me selman, kapav bann dimoun dan nou lakaz ena bann plis lide. Sa bout la, ou dire, mo bizin dimann pou koupe, pou dir nou pa gagn problem lakaz. Kone kifer lalwa din dir nou fer shoura avek nou madam avan nou pran enn desizion? Sa bout la pou bizin koupe selman la, hein? Atansion. Parski boukou kiksoz dan nou lavi, konsernan nou profesion, Allah subhanahu wa ta'ala met repons lor labous nou madam. Mem pa konsern li sa. Wi. Ou leprev? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sorti pou al fer trete Hudaybiya. Li ariv kot laplas Hudaybiya, bann la pa les li rantre, fer trete, bizin retourn Madina. Li fini dakor. Li vire, li get so bann konpagnon, li dir zot koumsa, lot lane ki nou pou revinn fer Oumra, zot tou raz zot latet, sorti dan leta ihram. Tou sahaba get li. Personn pa bouze. Li get zot, ki pou dir? Li vire, li rant dan latant kot so madam. So li dir, "Ya Rasoulillah, ki'nn ariv ou?" Li dir, "Mo'nn dir bann la, nou pou bizin retourn Madina la, raz latet, sorti dan leta ihram." So madam gete, dir li, "Ya Rasulallah, fer li oumem an premie. Fer li oumem an premie." Tann parol ki so madam dir li. So madam pa'nn profet nanye, non? Letan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer sa, letan li vinn devan bann sahaba, so latet raze, so linz normal lor li. Ala bann la lager pou al fer aster. De la bann savan amene montre nou, Allah ti kapav anvway Jibril pou dir Leprofet sa, wi, non? Tro fasil anvway Jibril. Allah ti kapav desann wahi lor Leprofet direkteman, fer li kone ki bizin fer, wi, non? Me Allah kisannla inn swazir pou met repons? So madam. Pourtan dan lasistans, ti ena Abu Bakr la, wi, non? Ti ena Umar la, wi, non? Get bann sahaba ki ti ena, repons lor kisannla so labous Allah inn mete? Sa Allah so prinsip, frer. Pourtan nou kapav dir, "Be non, li pa konpran nanye ladan." Dir li, fer shoura la ou. Parski se pa ladam ki konserne, se sa lord ki Allah finn amene kom enn prinsip, "Wa amruhum shura baynahum." Avan zot pran enn desizion, zot fer enn shoura. Sa ki tien la, la ki Allah desann so barakat dan desizion ki pou pran. Donk, enn de bann kalite, ser frer, devlop sa labitid la, lor ninport ki desizion mazer, pa ki pou kwi taler, vini nou fer enn shoura ki pou kwi taler. Sa non. Me selman ena enn lord, enn desizion inportan pou pran, ser frer, fer li vinn enn sunna dan nou lakaz, nou konsilte bann manm dan nou lakaz, inshallah ki nou pou trouv rezilta, benediksion ki Allah mete dan sa desizion ki nou pran la, e inshallah lot semenn nou kontign avek sa bout la, ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn ver nou kom enn prinsip dan so din. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.